Jetzt kummen Viecher, ne? Eben, oben links is nix im Weg, gell. Dann kann ich aber das Zeug da auch noch. Ja, is ja besser. Machen wir so. Ein Traum! Ah, Scheiße, jetzt hab ich's nicht gesehen. Ein Traum! Ja, ich les die Untertitel vor. Keine Angst, müsst nicht selber lesen. Ob ihr's versteht, is die andere Sache. It is an age of chaos. The Kingdom of Mithlond and the Empire of Charda have been embroiled in a widespread war lasting over 100 years. The strain of endless warfare had led to a rise in the number. Die reden nicht so schnell, glaubst du, who made their living from war? Here was such one, a man who lived his life from a battle to another. A dream, genau, a dream. Six, jetzt is die Army-Info is im Weg, ne, schon. So, das is jetzt halt unsere erste richtige Mission. So. Man hat also hier Army-Info, was mir aber so wurscht war. Player-Info war mir jetzt auch aber so wurscht. Also ich bin der Guts. Da, der Guts Level 1 bin ich. Dann Behelit-Info, das sind die Gackerler, die man einsammeln kann. Das sind so Bonusziele, und wenn man so Gackerler hat, dann seht's schon. Capture enemy base and clear the way for the siege tower. Destroy all of the catapults before the battering ram is destroyed. Defeat the enemy garrison commander within the time limit und defeat Basu, so. Dann defeaten wir mal den Basu, so, hä? So. Basu, so. The Golden Age. Guts raised his first cries from beneath his mother's corpse. Gambino, the leader of a mercenary band, took Guts in and taught him how to use a sword. Even though he was unfeeling and even cruel towards Guts, Guts still yearned for Gambino's affection. But Gambino betrayed Guts, and in an effort to protect himself, Guts ended up killing Gambino and found himself being hunted by the mercenaries. Four solitary years later, Guts has grown into a fine warrior, and today he enters the battlefield as yet another mercenary. Jetzt wisst ihr. Hier kommt der Adler geflogen. Oh, schaut's mir, ich bin der Guts. Der Guts bin ich mit dem Schwert und da schau hier, der Operating Guts. Ja, ich weiß schon, ich hab ein Schwert. Charge! Whoever brings me the general's head will get the reward he wants! Oder so. Use the siege weapons to get over to the castle walls, get rid of the. Ich kann das nicht, also, tut mir leid, das kann ich aber nicht alles lesen, weil manchmal muss ich ja schauen, wo ich hingehen will. Mission: Capture all the enemy base. Ja. All enemy bases to clear the way for the siege tower. Nochmal. So, wo is er? Wo is denn der Krüppel? Da hinten sind, das sind die Base Lieutenants, die müssen wir jetzt umhauen. Wenn man Base Lieutenant umhaut, dann hat man die Base gecaptured. Geh halt nicht weg, glaubst das? Rums! Aber die weg, die Krüppel. Ja, also das is halt so, also bis jetzt, das is so eigentlich so das Gameplay. Ja, ich bin jetzt noch. Da hauen wir das auch noch weg. Wo hab ich jetzt den schon umgehauen? Was will denn der da hinten, glaubst du? Das kommt doch her, du Trock! Aha! Da, jetzt hat er auch noch was fallen lassen. Das gehört uns, Gold. Braucht man. Ja, Leveling up. Da schau her, jetzt hab ich eine neue Combo freigeschalten. Ich kann nämlich XXXXXXX machen. Ich kann nur ein XYXXYXXXY machen. Merkt ihr euch das, dass ich XXXXXY machen kann? Ja, das war XXXXY war das. Oh mei. Oh mei, da fliegt einer. Ich hab jetzt schon wieder zu lange umeinander gesprungen, oder? Oh Gott, ich spiel auf normal, ne? Kein Wunder, ich darf da nimmer so umeinander. Hab ich jetzt schon ein Behelit verloren, weil einer abgehauen ist? Ich glaub schon, oder? Nein, doch nicht. Ist also wurscht, was meine Mitstreiter da machen. Ja, passt schon. Das sind mir eh alle wurscht, da. Oh, her jetzt da. Seht ihr das, wie die feige Sau wieder davorlauft? Nö, is das. Ja, die Bäs haben mir gecatcht. Jetzt brauchen wir das nächste. Geht's jetzt auf Zeiten, da glaubst du das. Ich will ein bissel dramatisch mitsingen. Succeeded in capturing the bees. Bähelizi, aha. Is doch jetzt gut. Du weißt doch Bescheid, gell, glaubst das nicht. Da schau, jetzt kommt der Katapult, nein, der, was auch immer kommt jetzt da. Jetzt haben wir die da eine Rampe hingebaut, damit ich da mein Rascherl verschwingen kann. Ja, jetzt komm ich. Climb the castle walls, go in from above. Ja, da gehen wir rein from above. Halt die Goschn. So, jetzt sind wir da. Also, this is where you put your lives in the line, oder so. Defeat all of the Midland officers. Ja, dann lass mich halt auch. Also, du Trock, hä? Hast du das gesehen? Der schneidet sogar durch Stein, habst du das auch gesehen? Go on wäre damit ordentlich. Es ist doch Go on! Das ist es ja, es ist ja Go on. Deswegen finde ich ja das so lächerlich eigentlich, wenn man da extra sagen, Go on, weißt? Für das. Irgendwie, das Leben ist wie Pokern, wenn man ein Herz dani hat, ist zwar gut, aber man kann trotzdem noch leicht noch verlieren. Okay. Also hab ich schon gehört. Ich könnt auch mein Frenzy benutzen, das stimmt. Ich bin da immer sehr faul. Was ist denn jetzt da los, hä? Das wird der dritte Part. In Deutschland ist heute Dienstag und nicht Mittwoch, hat er gesagt. Machen wir den Frenzy an. Und noch ein. Oh, schau, jetzt wird die Schulter da gelockert. Au! In die falsche Richtung. Das hast du ganz toll gemacht, Guts. Das war ja, aber trotzdem hat's ihn erwischt, schau hin. Ich wollt eigentlich alle weghauen, weißt, aber nein. Der Guts haut einfach mal gegen die Steinmauer, weil kommentiert sie mehrere. So. Ja. Das finde ich ja ein bissel schad, muss ich jetzt eigentlich sagen. Da hätten sie ruhig mehr reinmachen können. Ich hab die alle selbst eingefügt in eine Textdatei. Die Bubsi liest jetzt random aus einer Textdatei. Ich frag mich aber nicht mehr, wie ich das gemacht hab. Aber random aus einer Textdatei liest die Bubsi jetzt da was aus. Ich kann aber auf jeden Fall sagen, was in dem Event-Ding drin steht. Wenn du das wissen willst, wenn du auch sowas machen willst. The Midland Army is using catapult at the Western Square. これでは近づけん。 Hey, we can't get any closer like this. We need to destroy those catapults. Da gehen wir da hin und machen die Catapults kaputt. 報酬上乗せしてほしいもんだぜ。 Oh. Habt's gesehen, wie ich gesprungen bin? まだ負けたわけではない。 まだ負けたわけではない。 Ja, nur gut, mit Frenzy, glaubst du das? La, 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 la. Schon geil, sehr ausgefuchst bin ich da. Und jetzt hat die halt so einen Timer halt immer drin, dass halt alle, was weiß ich, so und so viele Minuten oder so und so viel Chatzeilen, bla, halt die Bubsi dann da eine random Zeile ausliest. Aber so viel hab ich noch nicht drin. Destroy the catapult and add the battering ram. Machen wir ja grad. 大したもんだ。 Die Mio im Hintergrund. Miau. Mit wem spielst du wieder? Ah, mit dem Bällchen. Ah ja, hier, Chat, bringt es jetzt eigentlich was, wenn ich in jeder Mission diese komischen Base Lieutenants da mit umhau oder die ganzen Bases capture? Also bringt mir das irgendeinen speziellen Vorteil, weil ich hätt keinen Fast Travel, kann aber auch sein, dass ich blind bin, ne? Also auf jeden Fall. Halt jetzt dei Gosch! お先に。 Dass ich die Dinger aufmachen kann. Warte mal, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Wo muss ich hin? Some of the mercenary, ah, da hinter mir. Oh, jetzt kommt wieder ein Video. Wir haben auch schon viel zu lang gekämpft. バズーソだ。バズーソって、あの30人斬りの。クマを素手で倒したという。 どうした？頭を叩き割られた。 Zong, if you want to, ihr hättet mehr Stunden, step right up. Übrigens hab ich festgestellt, weil ich hab mit dem Anime dann doch angefangen, ne? Ha, ich kann, ah ja doch, ich muss schon so um. So ist der Breadwinner. 勝負はここからぞ。 The fight is only beginning. Wo renn ich noch hin, glaubst des? Ich muss ja schon sagen, dass das also von dem Anime damals, ne, zu jetzt, was sie da eingebaut haben, das schon sehr aufbereitet haben, Gott sei Dank, weil, also, sorry, aber der Anime, der ist ja sowas von schlecht. Also von Zeichending und keine Ahnung, so im Vergleich zu, was man jetzt aus dem Game sieht. Na gut, der ist ja auch schon 20 Jahre alt, ne, das muss man auch bedenken, aber ich mir gedacht hab so, ey, wenn's jetzt nicht für das Spiel wär und dafür, dass mich die Story jetzt wirklich nur interessiert, dann würd ich den Scheiß nicht schauen. Sorry. Das ist nicht meine Art Zeichenspiel. Warum geht jetzt der Antivir auf? Leck mich doch am Arsch. 仕掛けるぞ。 Lohnt sich halt im Free-Modus. Ach so, ja, okay, gut, das stimmt allerdings. 負けられるかよ。 So, jetzt bin ich da in Ambush. Die 40 Ambush-Trupps. 100. Ja, dann kommt's halt einmal. Meint ihr, ihr kämpft da gegen zwei oder was? Ja, oder. Echt? Also ich find ganz ehrlich, also ich find, der schaut in dem Original, also in dem von 97, schaut der ja aus wie ein Retard. Wie ein behindertes Kind. Aber siehst du, so merkt man wieder, dass Geschmäcker verschieden sind. Mir gefällt er so um einiges besser irgendwie. Wenn ihr euch alle schön auf einen Haufen stellen darrt, dann ginge das viel schneller. Mensch. Also bis jetzt muss ich jetzt einmal sagen, stelle ich noch kein Unterschied zwischen easy und normal fest, außer dass ich halt Luft hab, ne? Was? Ryuga Baga, wow. Ja, sag ich doch. Na was? Ryuga Baga Teki wo Kurau. Okay, ein Herz für Beans. このまま終われるか。 I won't let it end here. Miau, jetzt kommt der Garrison Officer wieder. Also ja. Hier Mission, wir kämpfen gegen Bazaar oder so. Das stimmt, aber ja, diese Cutscenes, da wo sie irgendwie so die Computer- oder die Video- oder die Spielfiguren hergenommen haben und nicht aus dem Anime oder sowas, wo er dann so steht, so. Das meinst du, oder? Was, Ichi hat sich noch nicht blicken lassen? Die war noch nicht da? Ich dachte, die wär vorher schon draufgesprungen. 何をしておる。 何をしてる。 What are you waiting for? Defeat him and make ba ba ba. How much will I get? I'm a merc, unlike you knights, I can't live on joy, I get paid, got it? Jetzt war's das. Da hinten ist der Bazuso. Der Bazuso, den werden wir jetzt umhauen, den Bazuso. Komm her, Bazuso. せこい野郎だ。 Jetzt hörst du mal auf zu blocken, hä? Glaubst du's? 金貨7枚でその頭を叩き落とされるんだからな。 Ey, hat mich der jetzt umgehauen, hä? Using Quickstep, ja, ja. Aber in dem Eck ist das vielleicht net so schön. 相当の兵員不足と見える。くそ、いい気になりおって。 Komm mal, der Vierer, jetzt glaubst du, ich will doch nicht mit denen aber da hinten in dem Loch kämpfen. Krüppel. ねえ、グリフィス。 Nee, Griffith, who do you think is stronger? くだらないことを聞くな。 Don't be a fool, this is not a match for Griffith, right? 決まってるだろ。 Der Griffith. Geht's jetzt? Ja, ich hätt ausweichen können, ja, aber mein Gott, was haben wir noch da? Schatz, mein Lebensbalken, und da freut sich doch nix. Hörst jetzt auf, Krüppel, hä? Das Gesicht. Aus der Klippe steigt. Nein, nicht bocke. Okay. Also das ist mir ja am leichten, wo das nicht passiert. Hass, also ich hau dich gleich weg, Krüppel. Ich könnt da mein Frenzy benutzen, jetzt hau ich dich weg, du Sau. Nicht mit mir! Also, bam. Nein, haben wir ihn weggehauen. Fick. Weggefickt. Den Basu so. Genau so war's. Habt's ja gesehen, ne? Also den mein ich jetzt mit Videospielfigur, ne? Wo er so schaut, keine Ahnung. Manchmal. Was ist jetzt mit dem Handy los? Ja, da haben wir ja bloß 13 Minuten gebraucht. Ja, ja. Ja, ja. Ba, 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 ba. Da ist Schmuck haben wir gekriegt, schau. Oh, den ziehen wir an. Das ist das mit den Behelit, hä? Wenn wir die Gackerl einsammeln, ich hab einen verpasst. Ich hab wieder einen verpasst, warum? Das ist mir das letzte Mal auch schon so gegangen. Wahrscheinlich nicht on time oder? Use your man's pay and the rewards of this battle, for this battle. Are you sure you want to reconsider? I say to give you three times the pay and you might even get the chance to become a squire. For us mercenaries, it's a dream come true. 夢？ Dream? You can't eat dreams. Nicht so ganz blöd, der Guts, hä? 待て。 What? Wait! I can guarantee you money and rank. What more could you want? 嫌いなんだよ。 I don't like being caged in. Da versteh ich en Guts. Mich hätt ich auch nicht. Hm? Oh. Next. Free mode is now playable. Endless Eclipse. Oh Gott, nein, die Endless Eclipse. Geh, mach schneller jetzt, da. Load. Bam, bam. Das ist schon, da stehen wir umeinander mit unserem Schwert, Alter. Oh, wie wir schwingen unser Schwert. So, ich hab nämlich, was fehlt mir? Defeat the enemy garrison commander within the time limit. Haben wir nicht. Warum? Weil, aber ich hab festgestellt, na, nicht, Depp. Ich hab festgestellt, dass man fehlende Beheliten, oder was weiß ich, auf jeden Fall kriegt man im Eclipse-Mode auch Beheliten. Ich weiß halt nicht, ob man da dann alle irgendwie, ist ja wurscht. Das ist mein Sammlerdrang. Es ist wurscht, ob man die alle voll hat oder nicht. Da geht's bloß um die Bütterl, da keine Ahnung, was dann passiert. Attacked by the Band of the Hawk.